Un poco dismayado el vicealcalde César Iturralde después cuantos del mga concejales, él falia atende con el maiden session del Consejo Local y huí con el State of the City Address del alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar ayer. Según con Iturralde, mandato del mga concejales para atende con el sesión, especialmente con di ila maiden session. Él sabe kita, obligación de un concejal atende todo el session del Sangguniang, especialmente el maiden session, donde talle el State of the City Address del alcalde. Na sino man sila puede atende, hace de la obligación, este di las de accountability. El gente este ay kuan kanila. Pwede lang sila mampal de la leave or sick leave, whatever. Sí. Más bonito era según si todo ella puede atender con el maiden session y ella puede huir con el discurso del alcaldesa. Este según el propio tiempo donde puede huir el mega concejales con el discurso de la alcaldesa, siendo por medio de este puede saber si cosa el mega acontecimiento del presente administración y el dirección de este. Kay amo kasi el razón niya tiene kita el State of the City Address for the executive and legislative to be informed and apprised of the directions of the present administration. Según con Iturralde, no hay el idea si porque cuantos del mga concejales no hay abuya na maiden session del consejo local y nasoka del alcaldesa, siendo no hay según estos dale aviso con él. No hay man también según na di ila house rules que ta habla, necesita pedir permiso el mga concejales antes sila man absent. Pero el kuan lang kasi kay el gente ta mira, no? Debe sila sabi nila responsibilidad, obligation sa dila. In the moment ausente sila en esa importante ocasión, dol ya falta sila con el ciudadano. Pero si straight cuatro veces yaman absent el un concejal, puede con este suspende o quita na trabajo o dale disciplinary action. Mientras tanto, el mga concejales que no hay atende na soka, amo kanda concejal Rudy Lim, BG Gingona, Boday Cabato y Lilibeth Nuño. Kanila cuatro, solamente si concejal Lim lang el abuya na maiden session del Consejo Local después el soka ayer. Malfi Tamayo, Dateline Zamboanga.